Lo chuirte conas tainte bhíomh bhfuil sibh go maith asúla gom go bhfuil Tásúla gom go raibh lá maithagaibh go dtí seo. Bhí sé chur baistí in nómh. Bhí sé go henis is bhead limneach in nómh. Níor tháinig déidir leis an máisteach go dtí a tráthnóna agus leis tá sé doracha. Sin é mar a bhíonn sé chuir de. Right, so, betsa gimmert Marvel Rivals in nómh. Tá mit tnúg mór leis. Fuin is taineh as a livestream ile. Ach, níos. Begur bheith cínte leis go bhfuil an óim I feimú a gceart. Bhfuil Twitch is strachailt in leis. Nadidir, tá chuméid go bhfuil Twitch is strachailt ar ma fón. But an naibs on the game eile. Bhfuil sé alright in leis. Nadidir? Gan sáin tú trizí VR, bhfuil tú go maith. Asúil gom go bhfuil. Right, bed sa tás nó gion second a chuir de. Ach, just nadidir an bhfuil an óim I gobir gceart. Oh. 1 second now. Rud ag in dhéanam go an sa chuir de. Éint Gaeilge go péis Gaeilge. Agus sin I fan noint. Right, just all go sé fein miú. Ok. Go húntaach éis fad a chairde, tá sé gobud. Pana san tú dizzy easy, tá go maith, ní léon Gaeilge gom a charídibh, cad fuatsa. Tásúil gom go raibh lá maith agat. Oh. Bhí sé gceist gom fhí seán a chuireann ar in éir de rim an livestream seo. Ach, cheara, is cuma charídibh. Ok. Tá mar raig an leis. Bet sa gimmert mar heile. Marvel Rivals an animatáid a glothe seo a chiúnail a ciúnail tá is strachail leis an anim sin me leis Gaeilge. Bhím sé strachailt le anim na chadaine gcónaí. Ach sé. Marvel Rivals an anim atá éid agus tá sé ar nós Overwatch. Nadidir an bhfuil taithí agat ar Overwatch ach tá sé mar an gcéanna le Overwatch charídibh. Sprála mé. Hello, Joe. Oh, I forgot the pronunciation of your name. Joanna. An bhfuil feib leis an Twitch constanta hníad. Ja, bhí is a déanamh iireacht. Bhí is a déanamh iireacht an Twitch a choscailt. Ach bhí a choméid a scéal go raibh sé briste. So begur am seice dhéanamh ar sin alright. Like bhí sé a feimmiú a gceart ar YouTube alright. So neadidir sa díal cad tá na cheart le Twitch. Ní raibh sé goscailt in échaid. Oh, stop cé sin. Am sé géal luan leis. Tá nach chéan an sa chair de. Oh. Tá marmh. Yeah. Be go bhfuil feibéigint le Twitch in the online Is Twitch down? 1 second. Then check our down detector. Oh yeah. Twitch is down.
Tá Twitch sias a chairde. Ó mé léan is mór a trú a son. Líad níle locht ormsa. An bhfuil an alte go bhhéir son. Se constant tá go léad a chairde. Ford Twitch boss, Fdeard. It's more to throw a son. Typical, as soon as the one time I go live, Twitch dies. Oh, my lane a charte. Tá súla gon go méid sé thar neis, neidir. Tá mis strachad an sa charte. Oh, my lane. Tá míid na cooked a charte. Oh, my lane, tá míid na cooked. Yeah. Se tá rud aigent na cheart le Twitch, an right. Sin é a hinnéad. Ó me léan na chairde. Tá'm cooked an sa chairde. Ní féidir am éan le bharú tá na daine eile róbha. Okay. Oh. Tá me Gaeilge luad íst. Ó min léan. Tá sé sin nach mór marmh. Ó. Chiimiigh sé. Cá bhuiile den leis. Och. Tá míide strachail an sa chairde. Ó me léan na chairde, tá míid cooked. Níl na éimró chunne a nacht mar sin héin. Cad bhain ennim dé a chairde, cad é sin in éach. Nadidir cad é sin. Neacha an olson riamh im héal. Ok, tá fear son. So. Ó me léan na chairde, tá míid cooked. Sin é mar a bhíonn sé. Sin é níl an sa ach warm up. Ná a chairde. Ó ní féidir an don lí. Ó fuid is various burt an son idir líad. Ó éis. Táim sé cócráile. I fear. Gohúntaach a chairde. Tám lacht in an leis. No, tá Spider... Bhíonn Spider-Man a gcónaí a chur isteachar am a chairde. Ó, cad tá dhéanamh mo chuine sé an son. Tá accuracy gohúntaach nacht. Ní bhíonn sí gan nacht sin é a hinnéad gur má go sin. Tá Twitch aráil am go bhfuil séisiúr a fiochan téidir livestream. Tá sé róáta. Bhfuil mis stáilm. Soulbounded. Cad é sin? Ach, tá rud aigint a chur bach éis. Ja, ach neidir bhfuil sé feimimiú fós a hinnéad. Den check mas míon leat. Chairde, Tám cooked. Tá sé anna dheochar na daine eile bharú, tám sé strachailt an sa, amach is amach.
Cuidim an locht Twitch a chuir an gameplay sá. Ja, tá sé briste fós is nóidem. Okay. Conas go bhfuil níos a bhó sláinte gé? Chear an idir fé sin na snec bé go bhfuil. Sin tá bhfuim. Ach tá ma accuracy mac go leir I gáir heile tucha 8 faoin giad. Like, ní lucht go mé sin. Ach, just tá sé róochar a daon éile bharú. Ach, fé mar a dúir daine goibh Nílan sa ach warm-up. Oh, stop a chuir de. Cá bhfuilid? Cá bhfuil gachéine. Oh, tam sé a da bheile. Oh, siimig a daine sin. Oh, me léana a chuir de. Cad an NMD? Nadidir sa díal a chuir de. Bhí an ált ag an líine éile. Ach, iad líd. Am ált héananig nach mór réig. Okay. Oh, farí is thing. Cad an NMD? Cad é sin sa spéis a chuir de. Sin cadachtar nó. Neacha a cadachtar son riamh I ma héal. Gur má go sin a áran. Right, I'll... Oh, a chuir de. Oh, Milane, actually a chuir de. Tá ma alt nach mór réig. So, siimiid, be go bhétain an alt. Chusáid. Sola... Tá siad nach mór rán. Ok, tá ma alt réig be go mé a chusáid an leis láideach. An second a chuir de. Oh my god, a chuir de. Clutch. Varí is nach mór gachéine an son a chuir de. An bhaca sé bheith sin a chuir de. An bhaca sé bheith sin a chuir de. Varí is go leor daoine an son. Ach, chailimid a chlutha fós. Bhí an leid an éile ró láid. Ach, chéanas jab má an son ag déide a chlutha. Ach bhí is ró híannach. The goat a ríist sin é hiniad. Right. Thumbs up Gaeilge. Seara, im ród chlutha nó choile charde. Ní bheith go livestream seo ró ada mar is mór mar... Oh wait! Oh, come on to a chluide ríomhide. Come on to. Fáilte. Ja, is bralam mar rivals leis mo chara. Ach se ní bheith go livestream seo ró ada mar na fáil Twitch a fáimiú is mór a trú a son. Ele, mar is gná. A cha méidir scíal go bhfuil me éam mac go leor I nacht. Right. Is it me gohan an son a chuirde ach tam her neis. Oh, tam a chuid gael in firfe, gur ma go sin me chara. Tam im chona I limnach is as limnach. Ja, tá Twitch down a clochide videos.
níl éon le ná an tuite chusáid. Agus ní ormsa locht buchas le dia. Cheaps go raibh an naibéid ma héamhsa ach níl buchas le dia. Ok. Mród sa chlóhéile ní ag seo a chairde agus an begur me mecht, mar tá rud nó chóil i déanamh gom fós, ní raibh ma chithe gom fós agus begur an dul ar a rothar teanála feig tamlín rimis ma chi dar nó. Wow, a chairde. Lock-in of the century. Oh, Chimig Jeffens. Oh, stop a chairde. Tá nach chéan rud a tear lu an son. Tá sé sin anna ísisiil. Tá sé mar a bhanéis. Wow, go húntaach. Go díal. Cad é sin a chairde in échais? Nadidir cad atá tear lu. Tá sé anna dheochar é an rud a cheiscin tá an amracha a tear lu a chairde. Ach tá míidne I gceanlas ar a gheorcail fós, so is mar rud é sin. Oh, stop, tá é me dul an olcos an éis. Cad léin... Tá ferson ró chuachtach chadéisih. Oh. Okay. Is all go village cremathe sa doras an son, so is man é sin. Go húntaach. Oh, stop, ní chi mé an rud. Oh, me léon na chairde. Gur má gcuibh. Oh, stop. Oh, no. Tom ite go Jeff. Oh, my léon na chairde. Right. Sin na haar léon ar a TikTok videos. Cuidan siad na teachtrachtaí Gaeilge I bhlach. Agus is mór a trú a son. Agus ní bhíon an aibh son a gcuin ar Twitch in échaid ach ní heithna in... Well, aber níl Twitch a feimú nacht. Cad an einnim dé a chairde ní chiam é an rud in échaid. Okay. An mé gur me alta chusáid nó ar cheartam fan oint jaar fan het chairde. Chearra. Dear hing go bhfuil sé fecht a gáin. Go húntaach. Nou, an bheith chairde. Ja, bhí ocras é Jeff is léid. Right. Oh, frús é a gnape na cheart an son. An bhfuil Twitch briste fós. Ha? Oh, me léa. Smór a trú a son. Ach, sin é mar a bhíonn sé.
do ná ní bhíon Twitch rólachtach. A focail Gaeilge is bhar leat na il daite. Is brala mé sin leis a hníad. Se tá sé fós briste. Bhfuil sé briste fuid dahain. Ó se is brala an buachas le dia leis. Nó chara. Brala mé sin bíam se ará gominic. Ok, alt teach. Ó sta, níl an also ró bhathe nacht. Wow. Varíos gachéin an sanna chairde. Tam locked in is léis. Clotch a bhí san alt sanna chairde bh chairde. Right, tá gléad méhin leis. Cá bhfuil sibh. Ó, cá tá cear le méim. Cá lei sin. Tá idir ó ada bhfuim. Right, tá annach chuid terlóach. Nílid techt. Ó tá a fear son sa spéis, mar is gná. Okay. Tá me déanamh spam clicking in is a chairde. No, oh no. Hi, Jeff is east me. Oh. Mortified for him, to be honest. Oh no! Oh, chiapas go bhór is bás an son. Ach, tam bio. Oh. Oh. Tá sé mar bhanis a fear son. Pe an enim atá éid. Oh, stop, ha fear son sa spéid. Oh, tá Jeff ar nes an son. Consanto Cupids. Hens Gaeilge got. Ja, bhí ochra sé Jeff os is léis. Right, bhfuil a bó again. Ha, go huntach. Ní raibh ma sinnis ro an son in chuid. Ach sin é mar a bhíonn sé chairde NBSGL. Right, bhua méid péis Gaeilge. Smith, creative. Okay. Okay. Cé dhéana méid is mód damáiste fearson. Dhéan sé sin nach chuid damáiste ach níor bharrig sé ach Bert. Ó me léan. Ach. Siara. Bhí a clochas on. Alright. Right, imráid a clotha bhaine le chairde agus an son be gom téidir chuir leis a live stream. Yeah, sin an right a Cupids. Right, bhí a ggóil isce an son bhí deach foim. Okay. Oh my léan. Skip. Okay. Tam ag bed a gimmert mar hella mar skna. Sin é snic clachta a dhéanaan máisteacht. Fé me de déirtar. Okay. Tá mí nach mar réig, ha mí de fan lointe ar a vers an vinizí. Catá dhéanamh ag a vininzí. Cian leach is fear lom. Is bralam bheith gimmert mar helle. Fé mar atá le fiscint. Agus is bralam bheith gimmert mar sailach
ach ní bhím sé gimmert mar saoile gnéchid na lentas a choíirh tá sé roiochid. Agus is bram bheith gimmert mar human torch an is ríist a JG ná de 8. Is bram na leach na son. Táid go seoigh, táid Gaeilge go das. Ach uirtanta chuid is deachir am na leach na nó le léachra sin an talra. An bhfuil Jeff éid me airdin ó háise ó me léan. Ok. Tá míad leach duine is a chaird a chluthe déidir nach. Ó, há tank an son. Ich hab's gerade in son chuin me rechtlingt ó stap a chairde tá annach chuid tear lún a foiil. Just am sé brú a mouse an leis dí an bhéireach na daoine eile bharúach frír tá básfecht a go an leis. Gur mágad as an fallú son JG ná de 8 am an bhaich. Right. Fuair is bás an san a chairde ach ní bhíon sí an locht fé mar a déidim. Ja, is leir éireacht a dhéan bh Cupids, is leir éireacht. Ok, an bhfuilm sé dul teo na cheart an éis stáilm go bhfuilm. Ok. Tá Jeff an son. Agus táid Gaeilge bhlach an leis. Ok. Staff a chairde tá fear son sis Iron Man atá óna. Ó catá cear le mé. Ok, tá sé mar an leis. Good deal. Agus a chairde beag a chláiste atá snó idir loin se choin. Ní a loin atá amachróin nach a loin ina dhé sin. So nadidir an méid deis gom livestreams a dhéanam mar bím se annach an óhach agus mé idir gláiste ó tá manna íse le chairde. Is bralam, is soilm go bhfuil helle idir gaireachtar is bearlam a Cupids. Is bralam bheith a gimmert mar helle. Ok. Tá de ganlas idir vehicle inis. Ach. Ní le clotha caiilte goin go fóil. Ok, tá sé sin nach mór marmh. Ok, táid Gaeilge an son. Tá ma alt réig a chairde. Oh, stap a chairde. Varíos burt an son is tóilm leis an alt. Ní ró chínte. Ach, ní raibh sé rómha mar alt, mar chuir lúna frast bach id a alt is tóilm. Fair play chi. Right. Bhfuilm caiilte an sá. Cá bhfuil me dul? Cá bhfuil me dul a chairde? Ó me léan. Ok. Oh. Cad tá tearlú a chairde. Oh, tá alta techt an son, de gur mé lo.
Okay. Off angle a chard. Oh, stop. Bhí daine an son am bharú yn anlistom. Black Cat. Oh, an bha. Níl a cardachtar son ar ólas gom. Ok, táid siad nach mór ag checkpoint an leis. Simrías Overwatch or Divine. Ach is fear am na third person shooters charéidirh ná na first person shooters immer a déirtar. Neidir can hef. Agus charéidirh tam sé I dahí Marvel Rivals bhíon drás an leis. So neidir an nach fánar am Overwatch a chimmert. Neidir. Ciatá an éir an san. Oh, tá sé mar a bhain leis. Tam ró ísio le chairde tá híl bhuaime. Oh, gohúntach. Oh no, tá Gaeilge bhlach an leis. Oh, my léana chairde. Tá míad cooked. Tá míad cooked. Okay. Oh, cloisiam Jeff an son. Oh, stop. Bíon an fear son san éir a gcónaí a chuiristeach gur an Gaeilge. Oh, no, tá aim gehénis a chairde. Okay. Right. Bhfuil dulchan cían a dhéanamh go bheith an éile stáil am Gaeilge. Tá me alt nach mór réig péisce le a chairde. Stáil am. Okay. Oh, stop. Can I have William shit a bugger? It's new to me. Okay, tá old Reagan is a charde. Shut up. Oh no. Okay, bhí an olson gehannis is bhead a chart. No, chumú olta bhí an son. Okay, catá dhéanamh okay. Okay. Tá daine sin nach mór marmh. Oh, stop. Ní bhór is a kill. Can I have na fuil mi ná naon bharú in is a chairde. Tá mé aim gehannis. Oh. Oh. Triple kill an son is William. Good deal. Well, I am meant to space. Leis sé mar a bhain éis. Ok, a chairde. Tá mí de dul a bheabhas. Go má go as an fall sanna Cupids. Na leis céal tá sé sacht deachid. Deachid a chat a léomh a chairde. Oh, tá de bh lachad ríis is fóil am é sin. Bhín sé deachid iad cheiscint ní nach chúna. Oh. Various Iron Man and son. Oh, Willem cooked a card. Another. Gorma got a shin a Jeff. Oh, stop the Iron Man nach Marvin son. Okay. Níl mór an am a fáca sa chluthe in éon chuis.
Agus tá níle níl sé Gaeilge gain. Go húntaach. Ó, tá her can an ennim dé. No, bhí airmen nach mór mar bhríist. An bhfuil an páirta loscailte fós neidir. Ó sta. Stáilm go bhfuil a bua gine chairde. Stáilm go bhfuil. Ó overtime. Okay. Tá airmen méhe. Oh. Man le an a chairde. Okay. Bhuaimid an son. Bhuaimid an son a chairde. Ó, go húntaach fad a chairde. Bhuaimid an son mar jaolaide an alt óntaach son is nóilm. Go húntaach fad. Alt anamór, alt óntaach bhí an son. Con san tú a róisín. Meag tú dal go Strad Vale máideach. Is that Strad Valley no PN mit a éis. Go húntaach a chairde. Alt óntaach bhí an son. Ja, con san tú an is a chairde. Ach fidéirs, is dóilm go mé go me mecht an is. An bhfuil Twitch briste fós. Déanana sa seicéid. Is dóilm go bhfuil Twitch briste. Is mór a trú as an. Ó éis. Bhfuil sé feimiú an is. Neidir ben áfuil. Cheara is cum le a chairde be gur déidir chuir leis sé. Ó ní raibhis an na gomar róisín. Anna himiú leis fad. Is rála me sin. Gúnta líise. Go húntaach. Mar sin a chairde. Be gur me mecht an is dóilm. Be gur dul agus písa beag aclíochta chimmert. Ach bhí chlás an go maith na raibh, mar dóis ceaps go mocha bó a gain. Ach an san hána an éidir néile her néis agus bhí do ran an láidir. Ach an san dhéana méid clót ag déide a chláthe. Agus an san bhuaimid, bhuiine méid a lá lín. Mar jaolaid me alt a chairde, sin na hála ach péisi le chairde. Gur míle me goibh goléid, as teach go dtí livestream, gur me goibh Sinéad, a Snake, a Róisín, a Cupids, agus na daine eile me leiscíaltá de ruúdianta go méid bhór nelmacha. Gur míle me goibh goléid.